acu bád a b'fhearr? B'fhada le Baba go mbeadh bád aici féin. Dhá mbeadh bád a'msa bheadh mé in ann a dhul amach ar an gcuan, a deir sí. B'fhiú go mór dhom é, mar ansin b'fhéidir go mbeadh iasc a'm. Ansin fuair Baba bád di féin. Bíonn iasc a'm go mo chlann, a deir Baba agus í sona sásta. Seo daoibh Bríd. B'fhada le Bríd í féin go mbeadh bád aici féin. Dhá mbeadh bád a'msa, a deir Bríd, ansin bheadh iasc a'm féin. Ach b'fhearr liom bád a bheadh mór, a deir sí. Bheadh mé in ann bád lán le iasc a bheith a'm. Ansin fuair Bríd bád a bhí damanta mór. Bíonn sí ag goil amach ar an gcuan lena bád mór damanta. B'fhearr i bhfad bád mór ná bád beag, a deir sí. B'fhiú go mór dhom an bád mór seo agus í lán le iasc chuile lá. Baba bhocht. B'fhada liom, a deir Baba, go mbeadh bád a'm féin. Ach anois tá an t-iasc ar fad ag Bríd sin thall. B'fhéidir gurbh fhearr dhom fanacht ar an talamh as seo amach, a deir Baba go brónach. Ach ceist dhuitse, cé acu bád a b'fhearr, an bád beag nó an bád mór?